Ntah banci kari tambahi teman kami enda, sekali nari kutaken man banta, mejuah-juah. Ya, bujur. Oh ya, enda mungkin coba si pesan kami, bujur man banta kerina. Ya, bujur man bandu bas pemerintahan desa bage pe teman kami gereja GBKP bage pe Katolik. Ya, Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Sekali nari toto kita. Mari toto kita. Tuhan, melias Kam man kami. IcidahkenNdu lias ateNdu alu njabap pertoton kami. IbereNdu kesempaten ku tengah-tengah keluarga kami i kuta Kempawa enda, megi berita, e me berita si meriah, e me berita kemalemen ate, e me berita keselamaten. E maka pejore tole ukur kami. Janah i bas gelar Yesus Tuhan kami, angkat kerinana baban kami si mberat. Bage pe i bas gelar Yesus Tuhan kami, musuh e, e me setan Iblis, lawes i tengah-tengah kami nari. Tuhan, bereken kekelengenNdu e man kami, janah pengasup kami ngalokenca. Sekali nari hambaNdu kawali demi alu keleng ateNdu, alu kuasaNdu. Janah cidahkenlah kekelengenNdu i kayu persilang e man tiap kami kerinana. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Sekali nari mejuah-juah. Si lenga kita sitandan aku Tarigan, bere-bere Sembiring. Ndehara aku ndai beru Ginting, bere-bere Karo. Ia, kepala desa ndai enda enggo anak beru menteri kami. Aminna pe kami radu meliang, liang medatas nari kami, jenda kang maka jumpa bage. Lang aku liang melas datas nari enggo tading tiga panah. Ia silih enda pe jah ka me mbarenda kuta Kendit. Jenda kami jumpa. La sieteh uga turi-turin nggeluh enda adina la sidalani. Tapi adi enggo sidalani, bagenda kepeken. Aku kelas 2 SD enggo kubegi gelar Kempawa enda. Temanku mbarenda sekolah, anak jenda, Samuel gelarna, Samuel Ginting. Ras aku sada kelas. E makana enggo ndekah kubegi. Tapi gundari maka enggo seh bage. Tapi kerinana enda waktu Tuhan, paksa Tuhan. Ia. Adina nderbi sibegi kata Dibata, nina Tuhan Yesus, "PaksangKu lenga seh." Jadi lit paksana. Nina pustaka, lit paksa tubuh, lit paksa tangis, lit paksa ngandung, lit paksa mate. Paksa sapai deba enggo nanamindu? Paksa tubuh me bage. Paksa tangis. Me, pernah kam tangis? Labo rusur me lang. Paksa ngandung. Paksa kai nari manti-manti? Paksa mate. Oh, enda me nina pustaka ise pe, termasuk Pak Jokowi pe. Tapi nderbi nai lit ka sibegi empat ngenca si ngerana. Dibata, manusia, malekat, Iblis, e ngenca ngerana. Kai kin bedana perkataan Dibata, perkataan manusia, perkataan malekat, perkataan Iblis? Perkataan Dibata tuhu janah jadi erkiteken lit kuasana bas perkatanna. Perkataan manusia uga, deba tuhu, deba lang. Ma bage kak ndu? Deba tuhu, deba lang. Tapi si tuhu e pe La lit kuasana. Adi wari lego, enggo mulai keras sinuan-sinuanta. Nusur udan, tuhu kap ndu mejile sinuan-sinuanta nda mulihken. Tuhu me bage. Tapi labo lit kuasanta penusur udan. Lit nge kap ndu kuasanta pesusur udan? Lang. Jadi kata manusia banci tuhu, banci lang, sanga tuhu e pe la lit kuasanta. Tapi kata Dibata, tuhu janah jadi erkiteken lit kuasana. Jadilah terang nina jadi, jadilah langit nina jadi. Peteluken, sora malekat. Sora malekat. La banci belasken malekat adi la isuruh Tuhan. Jadi malekat enda ngerana ia adi isuruh Tuhan. E maka malekat ertina pesuruhen si maba berita bas Tuhan nari. E maka malekat si suruh Tuhan e ngenca ibelaskenna. Adi Iblis, kai ka sorana? Sora Iblis, entebu, tapi risi. Kai isina? Bisa. Kata Iblis, nina man Adam ras Hawa, "Adi panndu buah batang kayu enda, seri kam ras Dibata." I je me benena manusia. Ikutken Adam ras Hawa, kata Iblis. Tempa tuhu, tapi lang. Enda me kata Iblis, kata Iblis, tempa tuhu, tapi lang. Bas kerinana enda, sada si pentingna si gelem, e me kata Dibata. Erkiteken kata Dibata, tuhu jadi. Erkiteken bas katana ndai lit kuasa. Lasarus enggo empat berngi ikuburken. Turangna Maria Marta enggo tangis. Nina Yesus, "I ja kuburenna?" Situhuna tehna nge. "Ota sidahi." Nina Marta, "Uga pe enggo mbau." Nina Tuhan Yesus, "Adi tek kam, idahndu kuasa Dibata." Kiniteken ngelebei si idah kuasa Dibata. E maka nina Tuhan Yesus, i lebe-lebe kuburen Lasarus, "O Lasarus, mari ndaratken." Ndarat Lasarus ndai. Lasarus si kuburken kuburen si nterem. Nina Yesus, "O Lasarus, mari ndaratken." Ndarat Lasarus si mate ndai. Adi nina Yesus bas kuburen si nterem ndai, "O si mate, mari ndaratken." Drak kerina kuburen ndai. Kerumahen ia, "Ise kam?" "Aku nini tudungndu." "La kutandai pe, jaman Belanda mbarenda aku enggo tubuh." "Enggo mate aku." "Ninindu aku mupussa," nina. "Ma lanai tandaindu ari. Adi enggo 300 tahun kari ia mate, nggeluh ngolihi." E maka cukup sada lebuh Tuhan Yesus. "O Lasarus, mari ndaratken." Engkai maka ndarat Lasarus? Ban Dibata si ngerana ndai. Enggo pe ia empat berngi bas kuburen, ndarat Lasarus ndai. Nina Yesus, "Bere man ia." Ngatakenca enggo jore ukurna. Kalak sakit, tangtang sehat e pe langa bepet man. Lasarus, sada detik, bas mate, enggo macik, enggo macik, enggo erlau matana, enggo empat berngi. Sekali belasken Yesus, "Lasarus, mari ndaratken," mis pulih kerinana, segar, mis ia mindo man. Engkai? Ban ia Tuhan, ban ia Dibata. Berngi enda berngi terakhir, enggo lebih 10 tahun kami KKR, rata-rata telu berngi. Peteluken denga kuta dua berngi. E maka ndai lit ka perpulungen, "Apai kin ulin dua ntah telu?" nina. Ningku telu. Sebabna kebangunen rohani Indonesia enda lit penginjil i China nari, gelarna John Sung. John Sung. Enda terberita, erkiteken enggo datna gelar si meganjangna kal Amerika, nandangi seh i China benterkenna ijazahna. Engkai? Ban gejapna manusia meganjang pe sekolahna, bayak pe, sada la terdungi manusia i bas geluhna, e me dosa. Adi kita enggo erdosa, inganna api neraka. E maka John Sung erberita Injil seh ku Indonesia, sekali KKR, tehndu piga berngi? 21 berngi. E maka iumumken MC lebe nari, "Pagi pernanden si reh, tanggerken be nakan perbulangenndu ya." Sebabna enggo komplin perbulangen. 21 wari pernanden lanai erdahin. Ngikuti KKR saja. Jenda pe banci merawa kita perbapan ma. Lama. Tapi enda 2 berngi ngenca. Lit ka teman ka Langkat nari siban pitu, Pak, nina. Sediakenndu kerinana, aku adi khotbah enda banci 7 berngi pe ningku. Tapi si reh e ma man ukuren kang. Enggo kari kam 7 berngi, suari lanai tendu erdahin, malonoi ka pasar. Tapi berngi enda, begikenndulah sora Dibata. Perkataan Tuhan Yesus, sinin si erbinain tisik nari. Sinin ku teruh. Nderbih judulna si pertama, ngikutken perkataan Yesus. Dua erbina Yesus ngerana, isi guci ena seh dem. Ula tanggungi erkiniteken, demilah kinitekenndu. Peduaken nina Yesus, jaruk lau ena baba man sukut kerja. Si perlu sukut kerja lau anggur, tapi ban ikutken kalak ndai jadi salih, lau ndai jadi lau anggur. Adi ikutkenndu Yesus, salih geluhndu. Si lau lanai kapndu ernanam. Rempet ntebu. Ntebu. Aku berngi aku ngaloken Tuhan Yesus. Bulan 5 tahun 2001. Mbaru kuakap lalap tiap kuturiken e ntebu. Ntebu adi enggo alemi Tuhan dosa. Ntebu adi sirang ras si gelap nari. Ntebu adi pasti kita bengket ku surga. Ntebu adi bereken Tuhan damena ku pusuhta. Banci nge lit duitta, banci nge seh sekolah anakta. Tapi la ntebu bas. La menahang bas. Gua melas bas. Pernah Aji Nembah aku khotbah bagenda, melas bas ningku. Dung aku khotbah cinder pernanden. Aku katandu ndanakku. Melas bas nina. Uga kin maka belas bas nindu biniku. Seninandu anakku. 2 wari denga tangkap polisi. Pake narkoba lalap. Ia kitik denga anakna. Melas, gualah kuban e nina. Kam, tek kam ku Yesus. Adi lit kesempaten, kuinjili seninangku ndai ningku. Dosa enda sedak bas melas. Janah sada dosa, kai pe la ngasup pengadisa adi la Tuhan Yesus. Kai ise pe la ngasup pengadi dosa adi la Tuhan Yesus. E maka ntebu adi seh kita erkiniteken ku Tuhan Yesus. Jarukna lau ndai, babana ku sukut kerja, salih jadi anggur. Anggur enda ntebu, anggur enda merim, anggur enda rupana pe seh sikapna ngenenca. Enda me berubah geluhta adi sehlah dem kinitekenta ku Tuhan Yesus. Enda me khotbah si pertama nderbih, si peduaken. Sinin tisik kari gambarna ya, terus. Enda me nina Yesus, isi guci enda alu lau seh dem. Selanjutna, isi kalak ndai, nina Yesus, jaruk baba ku sukut kerja. Selanjutna, salih jadi lau anggur. Banci berubah geluhndu ndai, adi la itanggungindu erkiniteken ku Tuhan Yesus. Siterusken. Khotbah peduaken nderbih tek man kai si ikataken Yesus. Nina menteri raja, "Ota Tuan, ku Kapernaum kita, anakku menam mate." Tapi nina Yesus, "To mulih kam, malem me anakndu." Tangtangna menteri raja tek adi reh Yesus ku kutana, malem anakna. Tapi nina Yesus, Aku la pedah ku kutandu. Jenda nari saja kukataken man bandu, malem me anakndu, mulih kam." Tambah ka kinitekenna. Mulih ia, tengah dalan jumpa ras juak-juakna, nina juak-juakna, "O Tuan, anakndu enggo malem." Nungkun ia, "Jam piga nderbih malem?" "Jam 1 suari." Inget menteri raja ndai, i je me ibelasken Yesus, "Malem anakndu." Enda me kata Tuhan. Kata Tuhan enda jadi ban erkuasa. Engkai maka perlu kita tek ku Tuhan Yesus? Engkai maka perlu sitadingken kiniteken si dekah? Si dekah ndai nina pustaka perbual. Peduaken gelarna pembunuh. Ia bapa segala pembohong, dan dia dari semula pembunuh. Bualina Adam, bualina nininta, bualina orang tuanta, bualina kita. Enda bagi perbinaga, perbinaga obat koyok tiga bage. Enda gelah sehat kam nina. Enda gelahna ula kam batuk nina. Ia pe janah erbinaga nina. Pernah kap lit kalak erbinaga bage, reni ku man ibu enda. Lit ka kalah kalak si nukur pe ningku. Gua maka bage nindu, nen min kak ndu pucatna ia ningku. Nina, enda sehat kam banna. Bage. Enda semburu enda kai pe tambarina. 19 banna malem nina, kai pe banna malem. Adi mesui awak ning malem. Mesui mah malem. Tapi ia pe idah pucat ia. Bage. Tapi banci kalak tek, enda me aku heran. Jadi si gelap ndai bapa kalak penipu. Janah nina Tuhan Yesus, ia pemunuh. Tuhan Yesus ngatakenca, Johanes pasal 8. Uga banna munuh kita? Bualina. Bualina kita enda me Iblis. Tapi Tuhan Yesus lang. La pernah ndarat kata guak bas babahna nari, enda me nina Simon Petrus. La lit banna si lepak, la lit banna dosa, tapi ia mate. Engkai? Gancihken kam ras aku. Enda me khotbah si peduaken nderbih nai. Siterusken. Sinin kari gambarna, enda me menteri raja enda jumpaina Yesus. "O Tuhan, ota kita lawes ku Kapernaum. Nangkih kudaku gia kam. Mena mate anakku." Nina Yesus, "Mulih kam, malem me anakndu." Sinin gambarna selanjutna. Tengah dalan, nina juak-juakna, "Enggo malem anakndu." Nungkun ia, "Jam piga?" "Jam 1 suari." Bagi si tepis e lawes penakitna ndai. Enggo pas, ah ndai me Dibata si iberitaken malekat-malekat wari Natal. Tuhu, kai si ikatakenna, jadi je minter. Bagi Dibata nepa doni, jadi terang nina jadi. Bage me perkataan Yesus. E maka teruskenna mulih ku rumahna i Kapernaum, sinin gambarna. Seh i rumah, iberitakenna man keluargana tuhu Yesus si ngkelengi kita. "Nakku, nderbih jam 1," nina Yesus, "malem anakndu. Malem kam, nakku." E maka kerina sada jabu erkiniteken man Yesus. E maka adi bengket kam ku Surga, jumpa kam pagi ras menteri raja enda, lang aku enggo pasti bengket. Engkap maka aku erberita Injil. Enggo tek keluarga enda, Yesus Tuhan Dibata. Selamat ia, adi ku Surga pagi kam, sungkun ia, uga makana banci kam tek. Pasti nina, "Sampati Tuhan aku." Kam pe, asum begindu kata Dibata, "Sampati aku, Tuhan, alu KesahNdu si Badia, gelah aku tek." Sebab nina Pustaka, "Ise pe la banci ngakuken Yesus Tuhan, adi la penampat penjemba Kesah Si Badia." E maka i tengah-tengah begindu kata Dibata, erdahin Kesah Si Badia peturah kinitekenndu. Seterusken sini. Enda khotbahta si genduari. Yesus ngataken syarat bengket ku Surga. Kepe cakap Karo syarat bagah nuratkenca. Lit kin syaratna jadi penduduk Kempawa, Pak Kepala Desa? Ma lit syaratna, Pak? Lit. Melo banci masuk saja anggota, warga Kempawa, ma la derek ari. Lit syaratna. Ku surga pe lit syaratna. Kai syaratna? Kam rinjuh kin adi tadingkenndu doni enda, bengket kam ku surga? Adi la kam rinjuh, gelahna enggo kita dung ateku. Adina merincuh kam gelah kuterusken, merincuh. Apai kam merincuhen bengket ku surga? Asangken merincuh bengket ku neraka, apai kam pangen? Tuhan pe ku surga atena, sebabna neraka enda labo dua wari, labo telu wari, labo gajah lit erbinaga es. Neraka enda kap kalak bagi sada grup geng, banci jah meriah-riah lang. Neraka enda bagi kalak si kupisen, si ngukur-ngukurken jangna je. E maka adi si kupisen kita nanam neraka. Telu kita sada jabu, perang kita teluna da kam nanam neraka. E maka neraka lo lit jah si keleng-kelengen, si ngukurken si kerajangenna ngenca jah. Reh Tuhan ku doni enda, gelah pulah kita neraka nari. Uga kin carana? Kai kin syaratna si nin? Enda lebe ya. Adi ninindu enda, sada saja tugasndu. Kai nindu? Apai gambarndu e saja. Lit je gambarndu e. Kira-kira sapai? Lit nari. Pernanden taruhkenna anakna sekolah SD. Perbapanna ja nindu, la teh tah ja. Oh, em sada. Enda, ya, ras seninana bage. Tah minem ke dia, nina. Adi perbapan sada, ku Kuta Buluh, ku Tiga Binanga, ku Kabanjahe. Saja sali gajutna pake jas ku tiga bage. La ngukurken pagi lapat. Si arah lebe nenda, enda lo ku teh beru kai, saja si bas perukurenna, si uga nge enda cocok rupa bukku tena bage. Enda sada ka. Memang bage ka kin adi tukang salon. Si arah lebe, Tarigan mergana enggo lawes. Arah pudina beru Ginting. Ku ja kin kam e, Pa, nina. Ya, ku ja nindu, ku rumah nande, nina. Engkai, ia lalap bulung gadung, nina bage. Ih, enggo, aku pe gak luput sa bulung gadung e, nina. Ia, bagenda me lebe, nina. Enggo lawes si. Jadi uga kin tendu, nina. Uga kin, nina kami. Date-date enggo dia, tapi asur-asurna la berdalan. Sadungna, ku ja bapa si anu ah ndai kalak. Yah, laku-laku teh nina bage-bagem. Em cerita nggeluh enda. Enda erdalan kerina ku jo. Ia, adi sodoh gedang ka tingkahna midahndu ah. Kai pe la begina KKR los Kempawa ningen lo begina, lewat saja ia bage. Em sada. Adi sada enda gua ka. Lit KKR ningen sekali nari. Denggo pe lit nina. Banci nge lit denggo, kita lanai lit bage. Adi si dua kalak ah, sepengodak sepengole, tapi ku api. Melo ka cocok. Adi sada, si mentar bajuna, alano ka, kai pe terbelasken. Adi ah, ia, ban surat undangen. Judulna Berita Ceda Ate. Kataken man perpulungen, laguna ise nge ndia teman. Enda me kerina manusia ku ja perdalanna, ku neraka. Tapi sada ku ja, ku surga. Engkai maka ku surga perdalanna? Lit ceritana. Gundari, sapai gambarndu ndai? Enggo idahndu. Si ku gara api ntah ku surga perdalanndu, kira-kira sapai? Ku surga ninta ma, tapi ku surga. Lo ka kita tekal me bage. Tapi ku neraka ningen, biar aku tete kari. Sapai nge gambarndu ndai? Pasti lit je gambarndu. Adi mbera-mbera ku surga nindu, ego apa pe ku neraka. Mbera-mbera la pasti. Adi la pasti ku surga, enggo ku neraka. Engkai maka ku neraka manusia? Bage ate Dibata lang. Matius 24 ayat 51 nina, "Neraka ban Dibata guna Iblis, labo guna manusia." Jadi engkai maka manusia ikut ku neraka? Adi ikut aku sada nindu. Lit kap merek motor, ikut aku sada. Enda Iblis supirna. Reh nindu, "Ikut aku sada." Gua nina Iblis, "Mare," nina ma bage. Nangkihindu ka motor Iblis. Kuja kam babana? Ku neraka. Ih, la aku nangkihi nindu. Igodana kita erban dosa, enda me idilona kita. Jadi, uga ban, sinin terus, kai sebabna kita ku neraka, sinin ka. Enda sioge ras-ras sekali, enda berngi terakhir, adi berngi terakhir enda kam. Bicara aku mbarenda ma perjudi, enggo top jokor ndai. Tehndu enggo top jokor enda. Enggo keri tatangenna bage. Enggo bob nina, adi la kin dat jokerna, enggo mate bage. Berngi terakhir enda pe bage. La kutanggungi, sebabna pagi kuturiken pe ateku aku tah ja ka enggo. Kam pe bage ka. E makana siap-siap kam ya. Tutus atendu, lo dalih. Lang kuidah enggo tutus atendu. Oi, aku sepenuh hati erberita enda bage. Sebabna kuidah ku je surga, ku je neraka, ku surga ndamin kade-kadeku enda ateku. Sebabna la pe kita jumpa, dialokenndu Yesus, surga kam pagi, jumpa kita, uga pe enggo kam gedang cerita. Ih, sanga si ndai dah kam. Situhuna lit nge halangenna aku reh, tapi ya, kupala-palai, bujur ningku man Tuhan, bujur ningku bandu pe ya, reh kap bage nindu pagi. E makana kupeseh asa gegehku lit. Jadi, uga makana kita ku neraka perdalanta kerinana. Nina pustaka sioge ras-ras kerina, sada dua ya. Kerina manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Ise enggo erdosa nina? Kerina manusia. Kam termasuk kang? Oe. Oe, termasuk ninta lo, lo siakap cocok saja enggo bage, ia me bage. Kerina, kam manusia? Jabapna, adi kai dage ya, nindu aturna. Reh ka ningku, engkap maka kita enggo erdosa ningku, me bage. Kam ras aku seri pangkatta. Kai? Perdosa. Aku kalak perdosa ninta, sada dua ya. Oe, mbera-mbera ngaloi tendite, oe, nak nina banta. Kerina manusia enggo erdosa, sinin ka. Sioge ka sabap nina, sada dua ya. Sabap upah dosa e me kematen. Tapi pemere si ibereken Dibata man banta, e me kegeluhen si rasa lalap i bas persadan ras Kristus Yesus. Sebab upah dosa kematen. Ari-ari kempawa enda sekai. Gundari sada wari ngemo kita. 100.000 ma. Ui. Termasuk merga jenda ari-ari. Kabanjahi pe asa ngenca. 100. E me upahna. Bujur e. Adi dosa kai upahna? Mate, neraka. Jadi uga ban maka ula kita ku neraka. Tapi pemere Dibata man banta, e me kegeluhen si rasa lalap, i bas persadan ras Kristus Yesus. La kita ku neraka, e pemere. Ban melias Dibata. Labo ban usahanta, labo ban gegehta, labo ban tutusta, labo ban jabatenta. Tapi ban melias Dibata. Melias Dibata enda iberekenNa. Biasana mama reh bere-berena, tukur bonbon ndi bere-bere nina. Ma labo nina mamana, "Pagi ulihken ka," nina, ma lo bage ari. Aku lit bere-bereku lucu. Kutukur kopi man bana, enggo inemna. "Perlu kugalari, Ma," nina ka. La ko tehna pusuh mama. Mama kita si bere teh bere-bereta, meriah nge siakap ntah gulut ukurta kita si ermama. Meriah ma. Apai riahen ukurndu? Bujur mama nina, asang aku lang nina. Tehndu Dibata enda, endam keriahen ukurna. Ula tulakndu pemerena. E me keselamaten surga i bas Yesus. Enda ngenca dalan pulah, berena. Tapi musti sialoken. Sioge sekali nari gelah pindah kita sebab upah dosa nina, sada dua ya. Sabap upah dosa e me kematen, tapi pemere si ibereken Dibata man banta, e me kegeluhen si rasa lalap i bas persadan ras Kristus Yesus. Upah dosanta neraka, tapi melias Dibata, iberekenNa Tuhan Yesus, gelah ise si nggit ngaloken Tuhan Jesus ndai, dat surga kegeluhen si rasa lalap. Siterusken sinin, enda upah neraka, adi pemere Dibata musti sialoken. Adi upah, otomatis nina nai aku sekolah. Otomatis sialoken, pasti sialoken. Tapi adi surga, iberekenNa adi setuju kita, e sialoken alu meriah ukur, e ku surga kita. Adi enda pitpit mata saja seh kam jah. Tapi adi ah, musti begindu Berita Si Meriah, musti alu sadar kam. Kam kalak perdosa perlu kam Tuhan Jesus. E maka erlebuh kam ku Tuhan Jesus. Si enggo mate kayu persilang, enggo kuburken, enggo nggeluh mulihi. Gundari kundul kemuhen Bapa si ni surga. Adi erlebuh kam ku Yesus nda, e ku surga, e pemere. Sinen selanjutna. Enda Dibata. Dibata i bas Pustaka si pemena petandakenNa diriNa tiap jumpa ras manusia, Ia badia. Nina Dibata man Musa, "Musa, Musa, tangtangi sepatundu, sebab taneh i ja kam tedis, badia." Banci Dibata. Nina man Jesaya, asum idah Jesaya jubah Dibata, rende malekat, "Badia, badia, badia." Nina Simon Petrus, asum tandaina Yesus Tuhan, i datas perahu, "O Tuhan, lawes Kam bas aku nari, aku perdosa kap." Tiap kalak jumpa ras Dibata, sadar ia, Dibata enda badia. Dibata badia, kita manusia uga, sinin ka gambarna. Endam kita manusia. Enda pernanden, perbapan. Iya. Jadi pernanden enda mbue dahinna rumah. Perbapan mbue dahinna juma. Ma bage kin kuta enda, ntah duana enggo mbue dahinta juma. Duana ma, mbera-mbera ula terbalik ateku. Jadi, tiap idahndu gambar bagenda, gua pe enda pernanden, perbapan. Dilaki arah, diberu arah enda. Dilaki diberu kerina enggo erdosa, sinina. Enda me erbanca kita sirang ras Dibata, dosanta ndai. Dosa enda me masalahta, la lit kai pe masalahta si paling dasar selain dosa. Enda me ulu kerina masalah, enda me nina Pustaka. Ulu kerina masalah dosa. Sinin ca ayatna. Sioge ka, erkiteken dosa-dosandu nina. Sada dua ya. Erkiteken dosa-dosandu nge, maka la idengkehkenNa kam. Dosa-dosandu nge si nirangken kam ras Dibata. Adi gambar si ndai, dosa enda babana kita ku neraka. Adi gambar si enda, dosa enda idoni la kita ibegiken Dibata ertoto pe kita. E maka bacing kita ertoto, si empat ertoto, si angkat tanta, tapi sada pe la jabap Dibata. E makana, mohon-mohon bagenda kang ateku. Engkai lah maka rusur, totoken aku ya, ning kalak bangku ateku. Pernah ka kusungkun, kam saja min notoken bandu, ningku. Ya aku lang. Lo begiken Dibata. Engkai, ningku, melalasa dosaku. Lit tergejap bas kita bage. Jadi, dosanta ndai erbanca ndauh siakap Dibata e. La lit si gejap si mehuli. E maka enggo pagit nggeluh enda nina. Engkai ninta, ikatakenna kerina, lenga setengahna pe nina ka. Ndai pe enggo si begi bage, latih nari nge. Kerina katakenna, enda gulutna, gulutna, gulutna kerina bage. Ya pagit nari nge ateta. La kin kam ertoto dingen ertoto nina. Nina pustaka, ban dosa-dosandu nge, maka la idengkehkenna kam. Dosa-dosandu e nge si nirangken kam ras Dibata, e maka tanda kita enggo alemi Dibata. Lit jabap Dibata totota. Jadi dosa enda ku neraka kita babana. Dosa enda la begiken Dibata totota. Sinin, seterusken. Jadi, uga maka banci dosanta alemi? Adi alemi dosanta, bengket kita ku surga. Yesus ngataken syarat bengket ku surga. Enda labo jelma erbanca. Tuhan sendiri. Kai kin syaratna? Nina, lit me sekalak pemimpin agama kalak Jahudi. Enda pemimpin. Enda labo enda jemaat biasa, labo ka enda pertua, labo ka enda diaken, labo ka enda majelis, labo ka enda pandita, enda pemimpin. Enda adi wari enda paus, ntah ketua Moderamen, ntah ketua PGI. Zaman si ndai pemimpin kerina agama Jahudi, e me Nikodemus, ia kalak Parisi. Ia kalak Parisi jenda e me golongen si paling tutus erdibata. I bas sada berngi idahina Yesus. Idahi Nikodemus enda Yesus nina, "O Guru." Padahal Nikodemus enggo metua. Sebabna pemimpin agama la banci ia mencalonken diri adi la di atas 40 tahun umurna, adi la ia erjabu. Yesus i jenda kira-kira umur 31. Sebab Tuhanta Yesus isalibken umurna 33,5 tahun. Jadi, Nikodemus si metua enda ndai reh ndahi Yesus. Nina, "O Guru," lebuhna Yesus Guru, "ieteh kami maka Kam me Guru si isuruh Dibata." Ngaku Nikodemus, Yesus Guru si isuruh Dibata. Kai alasen Nikodemus? Sebab ise pe labo ngasup erban tanda-tanda sengget bagi si bahanndu e, adi la kin Dibata ras ia. Tanda sengget si banndu, lau jadi lau anggur, e kuasa Dibata e. Tanda sengget si banndu, malem anak menteri raja i Kapernaum, padahal kam i kuta Kana, kuasa Dibata e. E maka Nikodemus enda ia kalak si megermet, iperdiatekenna berita kerna Yesus. Enggo ipepulungna kerinana, enggo iamatina. Enda la banci lang Dibata ras ia.